Malawi Today. Kukhala ngati zambiri zikumandipeza ndithu nditagona, chifukwa kukwera kwa mafuta aso kunandipeza nditagona, nkuchita kudabwa, ah, mafuta akwera. Komano nayi nawa anthu amene asankhidwa ndithu maudindo osiyanasiyana alipo anthu 11 ndithu. Mundilole kuti ndingoatchula mwamsangamsanga. Pa namba 1 pali Right Honorable Enoch Kamzingeni Chihana. Amenewa asankhidwa ndithu ngati second vice president of the Republic of Malawi. Pa namba 2 pali Honorable George Chapatula Chaponda. Amenewa ndi MP, asankhidwa ndithu ngati Minister of Foreign Affairs. Ndipo pa namba 3 pali Honorable Joseph Mwanamveka. Amenewa asankhidwa ngati Minister of Finance, Economic Planning and Development. Ndipo pa namba 4 pali Honorable Alfred Gangata. Amenewa awasankha ngati Minister of State. Ndipo Lieutenant General George Alexander Jaff, amenewa asankha ngati Chief of Defense, Malawi Defense Force. Dr Justin Saidi, amenewa ndi amene ali Chief Secretary tsopano. Ndipo Mr Stuart Ligomeka ndiye wachiwiri wawo, Deputy Chief Secretary. Ndipo palinso apa a Kiswell Dakamau. Amenewa asankhidwa ndithu ngati Director of State Residences. Ndipo Mr Richard Luhanga, amenewa tsopano ndiye Inspector General of Police kuyambira pano. Mr Stain Bamus Chaima, amenewa ndiye Deputy Inspector General of Police Operations. Ndipo Mr Noel Kaira, Deputy Inspector General of Police Administration. Amene ndithu ndi maudindo 11 oyamba amene ndithu asankhidwa. Ndimaona ena akuti ati first selection. Awa ndi maudindo amene mtsogoleri wa dziko lino wasankha. Mu cabinet muli pafupifupi anthu atatu, eti? Atatu. Anthu atatu. Yeah, muli Achihana, muli Gangata, muli Chaponda, ndikuti mwina Four. tifikize four. Ndi a Mutharikawa, koma sinaone kuti ayi. Yeah, ma ministers enen awawa, Achihana wasinanga ndi second vice, Vice president. Vice president, yes. Ndekuti apapa pali Minister of Finance, Yeah, Mwanamveka. Minister of State, Mwanamveka, yes. Komanso pali Minister of Foreign Affairs. Tiyambe ndi Enoch Kamzingeni Chihana. Ndemanga yanu ndiyotani? Of course it was obvious, sinanganatuziratu. Yeah, I think imene ankapanga misonkhano yokopale anthu kuti awavotere, amenewa amgwirizano akumati Blue Alliance, umene uli pakati pa chipani cha Ford komanso chipani cha DPP, ananeneratu kuti zina zimene agwirizana ndi zoti akapambana, Enoch Chihana amene akuchokera ku chipani cha Ford adzasankha kukhala wachiwiri kwa wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino. Tinene kuti izizi ndi zosadabwitsa. Ndi udindo umene unasankhidwapo Malawi muno. Amene anakhalaponso udindo umenewo mwa moyo wake ndi abambo awo a Enoch Chihana amene anali Chakufa Chihana nthawi imene amalamulira Abakili Muluzi. Ngakhale mu constitution udindo umene ulimo, chimene anayikiramo mu constitution, and mu constitution mukayiwerenga imatsindika kuti pamene mtsogoleri waona kuti ndikofunikira ndi cholinga choti mwina afuna ayanjanitse dziko kapena kumanga dziko, akhoza kusankha munthu pa udindo umenewo. So umasankhidwa ndi udindo ochita kusankhidwa, si umene udindo oti anthu anachita kusankha ngati pa ballot ya iwu, ndi appointment umene ukhala ngati nduna. So tinene kuti ayi, ndizosadabwitsa. Ndikayiona cabinet imeneyo, ndikuti Achihana chimene akubweretsamo mu cabinet iyo ndi ma appointments enawo mwina ndi gawo limodzi kapena magawo awiri. Gawo loyamba ndi anthu amene asankhidwa amenemo ndi mmodzi amene akuoneka kuti pang'ono ndi wachinyamata, tikuonamo Agangata plus Achihanawo ndi amene ndikuwaona kuti ndithu yayi, achichepere amene akubweretsano kagawo kachinyamata. Komanso china, monga ndanena kale, ndi nkhani yoti ti alumikize fa. Mukaona ma appointments mukhoza kuona kuti palibe kangati ka element ka kubalansa. Nkhani ya zigawo, a Chihana okha ngati akuyimira ndi chigawo chakumpoto. Tikatenga mwina pakatipa, sindikukayika nchifukwa tapezeka kuti pali Minister of State, nduna ya za mdziko amene ali Agangata, amene akuonekanso ngati portfolio mutayiona ndiyongofuna ngati kuti balance, komanso wachinyamata. Ya, so zimene Palinso Aluhanga pamenepo ndi akumpotonso. Aluhanga ndi Inspector General, ya, akubwera ngati Inspector General, ndi akumpoto amenewo, ndi akhala kale akhala maudindo osiyanasiyana. Udindo wawo omaliza unali wa Commissioner General ku chigawo chakumpoto konko, anachokera ku Blantyre kuno kupita chigawo chakumpoto. So muli Akayira, ndikuwadziwa bwino kwambiri, a Noel Kayira ndi akumpoto konko, nawonso akhala commissioner, analinso kale Deputy Inspector General. Ndikhangati amenewo achita maintain. Komano mbali ya Chihana kuti apezeka bwanji ndipo zikukhala bwanji, ndikuona kuti akubweresabe ka regional balance, komanso ndi achinyamata, mwina ndi amene angathamangethamange kuti tione kuti mbali ya achinyamatayi So, as it is, we have a president in the south, ndekuti wachiwiri akuyimiranso ndithu pakati, a Jane Ansah kuNtcheu, ndipo aChihana kumpoto. So tikatengera ku top 3, ndekuti ya balansa pamenepopo. Apopo abalansa malinga ndi imene imafunira constitution. Ndiye kuti tikatenga pa udindo umene apasa Chihana, imanena kuti zolinga zenizeni zizikhala zoti mukubweretsa mwina umodzi kapena mwina mufuna mugawe zituko. Nthawi zina amayang'ana kuti zikhozotheka kuti mwina pali kusamvana ngati dziko chifukwa choti mwina maudindo ambiri akungopita mbali imodzi, ndi anati yayi, kuti mwina zisayende bwino, zizitheka kuti president akhoza kusankha amene akhoza kukhala wachiwiri mpaka wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino. Chihanaso amene ali Chakufwa Chihana anasankhidwa munjira yake yomwe nthawi imene a Bakili Muluzi anaona kuti mbali ina yake, makamaka mbali ya chigawo chakumpoto, imaona ngati kuti ayi, mwina iwo akusalidwa, ndi anasankha Chihana kukhalanso pa udindo umenewu, amene anabwera ndi nduna zawo. Ndikukumbukira zoyambirira zinali zokwana 6 mu boma la Bakili Muluzi, ndi cholinga choti aone kuti dzikoli likuyenda ngati mokomera madera onse. Chabwino, tikulandireni a George Chaima. Mwadzuka bwanji? Ine ndadzuka bwino, kaenuyo mwadzuka bwanji? Ndadzuka bwino. Ndimaona kuti tisanayambe kukambirana nkhani yokhudzana mawu amene analankhula a Professor Arthur Peter Mutharika atalumbiritsidwa Loweruka lija, tiyambepo ndi nkhani imene yangochitika ndithu usiku umene tayambiramu. Wanango wayankhulapo ndithu za cabinet and official appointments amene achitika ndithu usiku wapitawo. Inu mukuona bwanji maudindo 11 amene asankhidwa amenewa mwamsangamsanga? Poyamba ndi achite congratulate onse amene asankhidwa maudindo osiyanasiyana usiku wathawu. Ndikaona mmene zakhalira pamenepa, ndingaone kuti tinena kuti zayamba bwino. Kuyamba kubwino kwake nkwakuti poyambirira President Arthur Mutharika walemekeza pangano, makamaka poonetsetsa kuti appointment ya pite pakhale delivery, pakhalenso competence. Ndiye mutati muone, ngakhale kuti padakali panopa palibe mzimayi, tione kutsogoloku ma appointments ena amene akubwera. Awawa ndi ongoyambirapo chabe kuti zinthu koma liziyenda bwinobwino, lisayime iyayi. Pamenepo ndiyankha funso lakuti mwina mzimayi palibepo. Komanso muone anthu amene apangidwa appoint, muona kuti akuchokera zigawo zosiyanasiyana. Kandi ndachayima makamba zakuti apena akuteroko, ndekuti ngati akupanga kuchokera kumpoto, uzikhala kuti anthu akumpoto udzayang'anira. Tinene kuti iyayi, samakhale ndi maganizo amene, mindset imeneyi tisinthe. Ngakhale utachokera kwina kulikonseko, ngati akupatsa kuti iwe ndi Inspector General, iweyo ntchito yako now, rise above regionalism, rise above politics. Iweyo no ntchito yako ndiyoyang'anirano, yoseva Malawi wonse. Chimodzimodzi ngati uli vice president, kaya kuchokera ku Northern Region, kaya kuchokera ku Central Region, ntchito yako ndiyoseva Malawi. Kaya ndiwe minister, kaya kupatsa minister, ngati mene amakambira kuti Agangata, ndipo ndapangire congratulate Agangata onse amene apangidwa appoint, kuti ngati uli minister of state, ntchito yako siyoti popeza kuti wasankhidwa choka ku Central Region ndi kuti uzikhala nokuyang'ana ku Central Region kokhakokhako, ayi. Ntchito yako tsopano yafika pakuti noyang'anire Amalawi wonse. Timati nditero kuti izizo ndi zimene zikuchokera ku DPP, philosophy yathu, mindset yathu, yakuti pamene tikukhala tonse Amalawi tikulowa amenemo, koma tikalowa amenemo tikukagwira ntchito yakuti no tikukaseva Amalawi. Uli ngati mpira we makhali yoma timasewera number 7, number 8, mwina wina selection, mukamamva kuti apo national team ena amachokera uku, ena amachokera uku, koma tonsefe ndife Amalawi, tikufuna kuti Malawi akakhale wabwino. Titengenso chimodzimodzi kundaleko, kuti pamene walowa mkati mu ground imene ukaseva Amalawi. Makuti ndimalize choncho kuyankhula kwake. Chabwino, tathokoza kwambiri. Mtsogoleri wa dziko lino analankhula Loweruka lapitali kuti tikuyenereka kubwera pamodzi ngati Amalawi, tigwirizane, akuti dzikoli ndi la Mmalawi wina aliyense, komanso amati Zoona. tikhale anthu olimbikira kuti Malawiyu asinthedi. Nde timafuna tidziwe kuti potengera ndi nkhani za ndale mmene zikuyendera mdziko muno, zithekadi kuti mtsogoleri wa dziko lino, chipani cha DPP, chibweretse anthu onse pamodzi kugwira ntchito limodzi, posatengera kuti uyu ndi wa chigawo chanji, uyu amachokera ku chipani chanji, uyu amachita zotani? Zithekadi, kapena ndi mawu okha ongolankhula mmene amachitira atsogoleri ena onse mbuyomu? Tiyambe ndinu, Anamalomba. Ndithokoze chifukwa cha funso limeneli. Tangomaliza nkhani ya kusankhidwa kwa atsogoleri. Pamenepo mukafunsa funso limenelo, yankho lake lili kasankhidwe ka atsogoleri amene angosankhidwa pa Mmalawi aliyense mmenemo, kuchokera kaya kumpoto, ku Central Region, kaya ndi ku Southern Region, ku Eastern Region, aku ame general kumenekoko, ajafu ndi akuchokera ku Manguchi. Ndi tikatengera kuti ino kuti dziko linolo tonse tikhalira pamodzi mmene mukufunsamu, kuyankha kwake, chitsimikizo chake ndi chakuti imene mwaonera cabinet imene yangotulukayo, kuyamba kumeneko, ndi zotheka Amalawi kusiya ndale poteropo, tiona umphawi wathu. Ndipo ichicho nchimene aprofesa asapita Mutharika ndi boma lawo achitsimikizira kuti ndipo zisintha. Tifananira kuti zisinthatu zinthu, ndipo zinthu zikusintha. Mmene timakhalira kale kumapangana, kumapanga mwina kayendetsedwe ka dziko kokondera zimenezo, ulendo uno Komano kulibe. funso langa ndilokuti mukwanitsa kubweretsa pamodzi anthu? Sinangati naona kuti Loweruka lijanso ena amati yayi, atikaniza kuti tisapite. Nde timafuna tidziwe kuti mukwanitsadi ngati chipani cha DPP kubweretsa anthu onse pamodzi? Kodi mukamati kukwanitsa, tandifotokozera bwino, mukwanitsa kwabweretsa kwayi kwa mtundu wanji? Chifukwa ine mene ife mene tikuonera ife ndikugwirira ntchito pamodzi. Ngati munthu ali ku opposition, kaya ndi wa Malawi Congress Party, kaya wa chipani china chake, kumene kujaso nayenso ali ndi gawo. Akapita ku nyumba ya malamulo uja amaperekanso timati checks and balances. Amene uja mpatseni mpata, muloleni azipereka ma checks and balances. Aliyense sangakhale mbali yolamula, sizingatheke yani. Ndi mukati ino tibweretsa aliyense pamodzi, kwabweretsa kwake nkutera kuti tonsefe tikugwirizana kuti dziko lathu lili ndi mavuto, kuli njala, kuli kusowa forex, tinangati tani? Ndi akuboma agwire ntchito yawo, aku opposition agwire ntchito yawo, amabungwe agwire ntchito yawo, akupolisi agwire ntchito yawo, ACB agwire ntchito yawo. Izi zono nde kubweretsa pamodzi nde tikati tikwanitsa, ife tikukhulupirira kuti tikwanitsa, chifukwa mtsogoleri wathuyo ngwa experience. Si he's a professor, sikuti ndi munthu wamba yani, ndi wa experience, komanso ntchito imene anagwirapo kale, komanso tili ndi history yakagwidwa ntchito ka ntchito ngati imene. Chabwino, tamva Namalomba, takumvani. Wanangwa, ukhoza kulankhulapo zotani mmene alankhulira ndithu Anamalomba pa nkhani imeneyoyo ndithu yo ya unity and hard work, kubweretsa ndithu Amalawi onse pamodzi? Yeah. No, ndamvetsetsa Anamalombawo, makamaka iwo achilimika kuti yayi, aliyense amene ali Malawi muno ali ndi gawo, kaya ali kotsutsa, kaya ali mbali iti, kaya ali mboma, kaya ali private, ali ndi gawo loti agwirepo kuti dziko Kubwera pamodzi kukhoza kutheka ngati tikulolerana, kaya wina ali mbali ina kapena ali, zimene democracy imafuna. Panali manong'onong'o amene unanena apa kuti kodi ndizoona kuti mwina umanena kuti umatengera amene manong'onong'o analipo kuti mtsogoleri amene wangochoka pa mpandoyo, a Lazarus Chakwera, kumwambo olumbiritsako kunalibeko. Komano tinaonanso kalata imene imazungulira kusonyeza kuti akuti iwo akubwerako amafuna, koma khala ngati kuti anachita kuchotsedwapo pa pa ndandanda program kuti iyayi, awa asakhalepo pa mndandandawo. Nkhani imeneyi ya tikuyilimbikira chifukwa chani? Timafuna timvetsetse, chifukwa ndi chinthu chimodzi chikanakhala pa Chingerezi ngati symbol, right? Mwina zikanakhala zoonetsera pamodzi kuti tsopano tayambadi kulolerana, Anthuwa tikubwera agwira ntchito pamodzi, limodzi, akhoza aliyense kugwira pa mbuto ntchito yake. limodzi. Sikuti aziyendesanawo komalo, komano akhoza kukhala ngati mmene tinaona kumene kudza kunali a Bakili Muluzi, kunali a Joyce Banda amene anakhalapo mtsogoleri komano akupuma. Chimodzimodzi aChakwerawo ndi opuma pakali pano, so kukhalako sichikanakhala chinthu cholakwika. Kodi anachotsedwadi? Ngati anachotsedwa, zolinga zake zinali chani? Mwina pakhoza kukhala zifukwa zokwanira zimene anthu akufuna Chabwino. amvetsetse. Posachedwa pompa tikhale tikulankhula ndi atolankhani athu. Ndikuona Wezi apa ali ready, komanso Jason kuchokera ku Zomba. Ndimafuna ndipemphe a technical kuti mungompanganso add Jason kuti tilankhule nawo limodzi tikayamba kuyankhula ndi Wezi apa. Anamalomba, timafuna muyambe kaye mwayankha funso ili mwamsangamsanga ili. Wanango watchula apa, nanenso ndinatchula kuti akuti aChakwera anachosedwa ndithu pa program yachiwiri yomaliza imene inatuluka pamwambo wa Saturday. Mutha kuyankhulapo zotani? Ndiyankhe kuti kuchokera kwa President, His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, anafunitsitsa kuti aChakwerawo atabwera ndithu ngati mtsogoleri oti akutuluka, iwowo akulowa, ndipo komiti imene imayendetsa zimenezi inatenga chiganizo chimenechi. Koma nkhani ino inafika pakuti atafikano kwa aChakwerako kutimuko kuti kodi tsopano akabwera, kodi mupanga guarantee security kapena safety kuti anthu kumastandi kapena sanga apange chipongwe kwawowoza? Ndiye nkhani imene inakhala ngati yovuta ku organizing committee kuti tsopano pamenepo anthuwa sunganene kuti unena kuti uwaletsa kapena tingaletse bwanji, chifukwa anthu aja mchigulugulu. Ndiponso inu amene munapita kumene kuja mumaona mmene amapangira, ena kumayimba zinyimbo, ena kumatani, mapresident ena akamabwera kumachirira, kumatani. Ndiye kodi akabwera zidzakhala bwanji? Ndiye funso limenelo linavuta ndithu kuti no organizing committee ko atsindike kuti ayi, anthu amenewo kuti ino tingathe kuwapanga control. Ndiyeno itapita nkhaniyo, itapita kumeneko kubomako, ndi pamene amanena kuti ayi, the best is kuti no asabwere. Nchifukwa chake akubomawo anatulutsa program. Tinene chonchi, mind you, program imene itu ndi program ya boma, si program ya kuchipani ya aboma. Ndi amene amayendetsa program imeneyi. Ndiye kuboma komweko anapanga chiganizo, ku ofesi komweko kwako lini zambako anapanga chiganizo kuti ayi, imene zililimu ndiye kuti a president amene akutuluka aChakwera asabwere. Komano sikunena, sikutanthauza kuti, ndimafuna nditsindike penepo, kuti ifeyo kapena a president professor ana sana So analibe chidwi choti kuyankha akapena mwachindunji, a DPP simunalese a president kuti a president akale kuti asabwere kumwambo? Sitinaletse mpang'onong'ono pomwe. Programu iyi munalembanso, mukufuna mutuze kuti sinu? Si ifenso amene analemba program imene chayi. Wanango, aimva nkhaniyi? Iya, nkhani imene ndayimva ineyo. Are you convinced? Kwambiri. Ndathokoza Anamalomba, makamaka chimene akamba pa Anamalomba inenso ndimachiganizira, nkhani ya kuti kodi kukanakhala zotani. ABakili Muluzi anachoka pa mpando ndikalekale, a Joyce Banda ndikalekale, anali nzofoka zawo, koma mwina pano anthu pang'ono anakhala ngati anaziwala. Mwina adi kukanavuta, chifukwa kwa amene amazungulira stadium izi akhoza kuona kuti nyimbo ngati za chinyozo kwa amene akutuluka kumene aChakwera zinaliko, ngakhale iwo kunalibe. Ndiye mwina adi akanati atulukira, nkuthekadi kuti nkhani ya chitozocho chikanakhala chachikulu kwambiri. Mwina pena pake ndikumvetsetsadi kukhala ngati mwina kanalibe kachiganizo kabwino kwa ineyo mmene ndikuonera. Kuti asabwere. I think kanali kachiganizo kabwino, mwina kukanatha kukhala ngati chipwirikiti. Ndiye pamaso pa alendo kuti tizionekana, kasi pananso alendo amayiko ena, kuti tizioneka tikulozana Chabwino. Komabe tikhozopeza njira kutsogoloko kuti tikhozoziyimitsa motani Tili ndi zimene. nkhani zambiri. Wezi Gausi, wadzuka bwanji kuLilongwe? Ndadzuka bwino, kaiwe? Inetu ndadzuka bwino. Tacheza ndi Amalawi amene uli nawo kumeneko pa nkhani tikukambirana tsiku la lero. Inetu kuno ndi munthu mmodzi amene ndikufuna kuti ticheze, amene akuyenera kuti, amene walola kuti ticheze mtsiku la lero, ndi ameneyi akhala akudzifotokoza dzina, komanso tikhale ndikhale ndikumfunsa mafunso kuti azitha kuyankha. Tikudziweni dzina. Ine dzina ine ndi James Bandawe, kuno ku 23 pansika. Nkhani yetu tokambirana pano ndiyokhuza zimene anayankhula mtsogoleri wa dziko lino a Arthur Peter Mutharika pamene amalumbiritsidwa ku stadium kumeneko mzinda wa Blantyre. Inuyo speech imene anayankhula Arthur Peter Mutharika mnayiona bwanji? Ine kupeza mawu ndi mawu, maife tikufuna zinthu anthu azidya nzabwinobwino ndithu zokoza Malawi, komano kuyankhula ndi kuyankhula chabe. Anthu tikufuna action bwinobwino pa ground, kuti zikuti bwanji, mafuta azipezeka, muzipatala mankhwala akhalemo, forex ipezeke, zomwe tikufuna. Speech yo, of course speech ndi yabwinobe, koma speech kwenikweni ilibe kanthu, koma kufuna action kwenikweni. Mukati mukufuna action, mukufuna kuti a president apange zinthu zotani, anthu owazungulira akhale otani, ndi zinthu ziti zimene inuyo monga achinyamataso mwina mungadakonda kunena kuti a president azikebe patsogolo pamene akufuna kuti akwaniritse masomphenya awo a dziko lino ndi mene anafotokozera? Pali zinthu zambiri, monga ngati choyamba kalembedwe ka ntchito, osamangolemba ntchito anthu akuchipani chifukwa ndiwo akulamulira basa, zingweka pa anthu akuchipani. Funika ntchito kumalemba anthu omwe ali ndi kuyenerera kuti angathe kugwira ntchito, ali ndi zoyenereza. Ntchito mangopereka kwa anthu kuti ndi achipani, ayi. Nafenso achinyamata timafuna konso ngongole zija zitipezekonso za NEEF zi wa boma lathali nalonso limangopereka kwa anyamatawo, ndezi zikapitirira ndekuti palibe chomwe chikuchitika. Pa nkhani yokhala bwino umodzi ngati Amalawi, anatsindika kuti iwowa sakusungira mangawa iyayi, tiyeni tikhaleni dziko lino, ka wina ndi wa DPP, wina ndi wa UTM, wina ka ndi wa chani, tikhale bwinobwino mwa umodzi ndi bata. Ndimukuona kuti zimene zizi ndi zabwino? Zimenezi ndi zabwino kwambiri, zimenezi ndi zabwino kwambiri, chifukwa zimene zomwe zimamanga Malawi, chifukwa zipani zinachotipeza mapoyamba tinali Malawi, ndesi zingatipangise zoti anthu fe tizikhala tikukangana, ayi. Point imene jenali yabwino. Ndathokoza kwambiri. Mwina mtokhani maumaliza. Maumaliza ningoti congrats apule, mwawina. Mmene motu ndimene ndachezera ndi amene ndapeza pa msika wa ku 23. Ndathokoza kwambiri, Wezi Gausi. Zikomo. Jason Malowa, wadzuka bwanji kuzombako? Uli kuzomba koma iwe, chifukwa ti umakondoyendayendatu kuti yayi, pano ndili kumangochi, pano ndili kwakuti. Iya, ndili kuzomba ndipo tiyankhula mauno kuchokera pa DC pamene takumana ndi abambo awiri ayikira ndemanga pa nkhani imeneyi, kuti kodi zimene anayankhula president, mtsogoleri wa dziko lino a Peter Mutharika, azimva bwanji? Choyamba, dzina lanu ndi kumene mmakhala? Ine Emmanuel Dala, nokuzomba, ndimakhala kuchinamwali. Ayankhula mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika, mwazimva bwanji? Nanga zakupatsani chiyembekezo chimene mayembekeze? Zomwe anayankhula mtsogoleri wathu Peter Mutharika tinazimva, komanso zinatigwira mtima, koma tsopano ifeyo panopo tilipo kuti tikuyembekeza kuti pa zimene analankhulazo kuti zichitikadi, kuti nthawi zina andalewa amatheka ungonena choncho pamaso, koma zinthu osata osachitika. Kuti pamene zikuonekera mumene amayankhulira muja si khumbo lawo limene tikuoneka kuti ndi khumbo lawo? Zikuoneka kuti ndi khumbo lawo limenelo. Ndi inu chiyembekezo chanu ndi chotani? Ndiyeno koma ifeyo apapa tili okayikabe, tilibe chiyembekezo china chilichonse, chifukwa sinanka zinthu sizinachitike, izo ndizongolankhula. Zichitike kayi dzina? Zichitike ka Emmanuel Mdala. Tathokoza kwambiri, Emmanuel Mdala. Tiyankhulenso ndi abambo awo otsiriza, dzina ndi kumene mmakhala. Ine ndi Stephen Emmanuel Makatanje, ndimakhala kuchinamwali kwa Sogoja, koma pano ndili mtawuni. Uthenga umene anayankhula mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika mwaumva bwanji? Uthenga ife Amalawi monga tisamale okhunzidwa taulandira, komano tili ndi chiyembekezo kuna kuti kome zimene zichitikadi, chifukwa pa manifesto amene ankayankhula nthawi ya kampeni, ana manifesto yawo inali yonena kuti njala Ndi yani ndi katangale mboma mwachuluka kwambiri. Ndiyeno ndikudabwitsa kuna kuti kodi katangale so katangale anayambika pakanthawi chipani chawo chomwe chonse munali yani munali katangale. Kodi ayamba kwamanga amene chipani momo kapena ayambira omwe MCP omwe? Chiwe chikudabwitsa ndi chimene kuti kodi katangale amene ayenda motani apapo apo. So manifesto ndi ndomveka kwambiri una kuti apapo afunatani atachoka kathandika katangale ndi kuzibwa malira ndilongosoka kwambiri. Chabwino. Kotero kuti chimene muyembekezera inuyo ndi chotani? Pene tikuyembekezera kuti ayambe kutani kufuruka katangale kuna kuti atani aonekere pambalambanda mmene achita katangale ndi atani aoneke kuna kuti anthu ondotani. Komanso chachikulu ndione kuti mmene aonjera una kuna nkhani ya njala mmene the first gome adamba khuza zinthu ngati zimene zozozo kuona kuti mdziko la Malawi lidambasuka kwambiri. Tathokoza kwambiri. Dzina lije mwati? Manuel Makatanje kwa Sogoja. Ziko kwambiri. Atitero tisapite patali kwambiri ayi. Chabwino, ndathokoza kwambiri Jason Malowa kuchokera ku Zomba. Zikomo kwambiri. Zikomo. Ndikukhulupirazo kuti anamalomba komanso a George Chaima mwamva amene alankhulira anthu ndithu. Komano chifukwa cha nthawi apa mwamsangamsanga ndimafuna ndipite ku nkhani ina imene mtsogoleri wa dziko lino anakhazikikapo kwambiri, nkhani yokhudzana ndi kuthana ndi katangale. Komanso anachenjeza anthu akuchipani amene amakonzekera kuti boma lathu likalowa ndiye kuti tidyapo, ndi nthawi yathu nafenso tidyepo. Ndipo anachenjeza kuti never say I never warned you. Anachita kunena ndithu mokhazikika choncho. A George Chaima, nkhani imeneyi mukuiona bwanji kumbali ya kuthana ndi katangale komanso anthu andale amene amafuna kuti adyepo? Komanso mukamayankha ndimafuna mphatikizepo kuti ambiri amene mwina pano tikukamba ali kuchipani cha DPP akuluakulu kutsogoloko ali ndi mabelo mthumbatu kuti kodi nkhani imene yathana nayo bwanji? Anamalomba tiucheza nawo pakadali pano nawonso ali ndi belo yawo nthumba, akumalankhula ali ndi belo yawo nthumba kuti nkhani imeneyi athana nayo bwanji? Tiyambe kumene kwa George Chaima. A George Chaima zikuoneka ngati palainipa a George Chaima atithawa, koma mwina wanangu atayamba asanayankha na malomba kuti nkhani imene yathana nayo bwanji amuthalika ndi boma lawo. Ndayamikira ka nkhulira amuthalika makamaka pa nkhani yokhuza amene ayendetsere dziko lino. Imodzi fundo imene anayimapo ndi imene idi yoti iwo athana ndi katangale, ndipo sakuneonanso kuti aliyense amene ali mboma mwawo akhale mmodzi mwa otenga nawo gawo pa nkhani yosokoneza chuma cha boma. Anatsindika ndikukumbuka kuti tione boma kuti boma si la DPP, boma si la munthu, koma boma ndi Amalawi. Kofuna kutsimikiza kuti cholinga chawo ndikuti Amalawi titukire limodzi, osati anthu ena awiri atatu ndi amene atukuke. Komano tikibwere ku nkhani imene wandifunsayo kuti kodi katangale yodi atheka? Ndena nenanso mbuyo mukuti poti pakamwa podya zamchere nthawi zina pamangolankhula. Chimene chimavuta ndi choti koma mayankhula atu kuti ali serious amuthalika. Ya pakamwa pakamwa nonse okuti tilidyera tilidyera. Never say I never warned you. Anatsindikadi. Komano nkhani ndiyoti chimene chimavuta nthawi zina mwina pachiyewa amati khoswe udzano akakhala pa nkhate kuti umugendeno ukhoza kuswa nkhate ndiye upanga bwanji. Fa nthawi zina amene amakapanga katangalewo amakhala ndi anthu oti iweyo mwina uli nawo pafupi kwambiri, kapena ndi anthu ako amene umadalira unayikapo ndiweyo. Fa anthu oterowo alipo, ndipo tisanene kuti mboma la DPP limene lalowayi mulibemo anthu oganiza moterowo, alimo. Choyamba chitsanzo choyamba tayamikira kwambiri kuti kabineti yasankhidwayo ndi maudindo ena amene asankhidwawa ndi ndithu ndi maudindo opatsa chidwi, chifukwa pali kubalansa nkhani ya region komanso mukubweretsa experience ya anthu amene anagwirapo ntchito maudindo osiyanasiyana ngati Adakamau, Asaidi, Aluhangawo, tikunena Achaponda, Mwanamveka. Koma ena amati kukanakhala bwino kwambiri andinenso ndikuti kukanakhala bwino kwambiri mu nthawi imeneyi kuti zimene analankhula Mutharika ku stadium sitsa ziyambe nokukhazikika mu mtima mwa anthu kuti amwina ati tikupita kutsogolo kumene sitimva zoti apa pachitika zina zake kaya uyo akulemera mosadzika bwino anthu. Okay, munthu amene akuganizidwa kulakwa siwolakwa, tiye nditsindike pano. Sindiye kuti munthuyo ampeza wolakwa kapena kuti akusonyeza kuti mulanduwo ukazatha adzalowa kundende, yayi. Anthu nthawi zina amatha kutengedwa kupita kukayamba mulandu pamene ali wosalakwa, mwina akuaganizira molakwika. Zimatengera khoti liunike ndi kumpasa munthu ufulu kuti iwe tuluka wamasuka kapena iye atakupeza wochimwa. Komabe kuti zinthu ziyende bwino, ambiri timapempha kuti bwanji anthu amene akuoneka kuti akuganiziridwa kuti ndi wolakwa, akuyankha mulandu, bwanji anthu amenewa pa nthawi ngati imeneyi kwasiya kaye pambali, cholinga choti athane ndi milandu yakukhothidza, amasuke and amasuke ngati ali osalakwa. Mwina nthawi imeneyo pameneno nkuayitana kuti tiyeni tsopano tiyendetse chani, chifukwa nanga tikanena kuti tikuthana ndi mchitidwe wakatangale, tikufuna tithane ndi mchitidwe, komano ali anthu mwina ambirimbiri ka cabinet idza ikapezeke mwina anthu, sindikukhulupirira kuti sananene ulendo uno kuti alekesa 20, koma ndingowapempha kuti apitirize mmene anachokera padza pa 20. Amalankhulaso kwambiri kuti osapitiriza kuti tionenso 40, 30, yayi, yayi, 20 yomwe idza Mutharika imedza munkachita bwino, mupitirize. Chabwino. Tsono musakhale kuti 20 mu akamabwera mwina kaya 12, 15 akuyankha milandu, Ali ndi anthu ayamba kukayikirano kuti ah, kodi A George Chaima. nkhani yothana ndi katangale ithekadi? A George Chaima, ndakuonani mwabwera pa line pa. Asanayankhe anamalomba nkhani imeneyi, timafuna mwina ndemanga yanu ndiyotani pakusindika kumene aMutharika anayankhula kopanga one anthu amuchipani amene amati tidye ndi nthawi yathu, komanso nkhani yolimbana ndi katangale? Inu kulankhula kwa president ndi mmene amayankhula, mukhoza kuyankhulapo zotani? Ine ndinganene kuti a president anayamba ndi mawu onena kuti DPP yabweranso mboma, koma kubwerako yabwera ndi lonjezo latsopano komanso masomphenya atsopano. Ndikupemphani kuti mulankhule ngati doctor, mulankhule mwamsanga ndithu, koma kukhuza madera ofunikira, chifukwa nthawi apa ndesikutilola. Okay, ndiye amanena kuti abwera ndi masomphenya atsopano, kusonyeza kuti akuchita refer back kumene tinaliri kapena kumene analiri. Zimene anachita mbuyo zosakhala bwino zawapatsa phunziro. Kaya analonjeza zinthu zoti sizinachitike, pano ayamba kuchita. Ngati anali ndi masomphenya amene sanakwaniritsidwe, ndekuti pano akuyenera kukwaniritsidwa. Nkhani yakatangale ndi chimodzi mwa zinthu zimene zinkatchulidwa nthawi imeneyo anali mboma, ndiye aziona ubwino ndi uyipa wache. Ndiye tsopano kumvera kwa kuyitanidwanso ndi Amalawi, ndikukhulupirira kuti akuchita emphasize kuti zimene munkaziona kuti sitimachita bwino mbuyo, pano tikuyenera kuti tichite bwino, chifukwa chakuti pangano lathu tsopano silili pakati pa ifeyo ndi DPP, koma lili pakati pa ineyo, boma langa ndi Amalawi. Ndiye ndikukhulupirira kuti aMutharika pano ndi munthu onena kuti ali ndi experience ya utsogoleri wa dziko, komanso nditate. Ngakhalenso tikayang'ana pa nzeru, tikhoza kunena kuti panopo aonjezera kukhala ndi nzeru zakuya kuposa mmenenso ankayendetsera boma mbuyomo. Ndiye ndili nacho chikhulupiriro kunena kuti nkhani izi zakatangale, a President Mutharika sakungonena chabe, ndipo chenjezo lapita kwa Amalawi aliwonse, kuphatikizira ngakhale DPP. Nchifukwa chake ananena kuti dziko ili amanena kuti Malawi does not belong to the DPP either, Malawi belongs to us all, kutanthauza kuti Malawi ndi watonse. Ndiye iwowo abwera kudzalamulira Malawi ndi kutsogolera Malawi kuti zinthu zakale zimene sizinkachitika zabwino tsopano ziyambe kuchitika, posunga pangano ndi kukwaniritsa masomphenya awo atsopano. Anamalomba, ndi nthawi yanu. Timafuna tidziwe kuti izi zimene alankhula a president izi, boma lawo liwonetsetsa motani kuti zikuchitikadi? Nkhani yakatangale ndi mbiri yakale mdziko muno. Komanso musayiwale nkhani ya belo yanu ili nthumba imene ndakambayi, kuti kodi milandu imene ipitirira? Nditero, ndaseka. Imeneyi ndalimbana nayo re. Mwalimbana nayo, cholinga cholinga ineyo ndikhale kuchikuno. Ndiyambe ndi imeneyi nkumalizira kuti kodino kodi zimene zikunenedwazi zichitika? Kumalawi kuno kunakakhala kuti politics ili ngati imene imakhalira ma profession ena. Kuti kaya ndi kudokotala, kaya ndi ku audit, kaya ndi ku engineering, kapena ndi kuchani, kumene kuja kumakhala ma ethics and ma standards, ndipo umakhala kuti iweyo ndiwe profession wa field imeneyo, ndipo umayenera ndithu kumatsatira zimene zimachitika mmenemo. Komano ku politics ku ine sindingatenge kuti ndi profession, chifukwa chakuti kumakhala ma jealousy kwambiri. Ma jealousywo amabwera chifukwa chakuti no anthu amafuna kumapondana, kumapita kutsogolo, wina kumpondereza nzawo kuti apite patsogolo. Andale kumakhala competition, unnecessary competition. Ndikupemphera na Malomba kuti nkhani imeneyi muyiyankhe mwamsangamsanga. Ndikukhulupirira zokuti mwina mawa tikhala ndi tasala ndi minute yokha timalize programu. Zikomo. Ndinene chonchi kuti mabelo ambiri amene anthu ali nawo, milandu imene akuyankha anthu apanopa, muona kuti ku DPP ku ambiri amene anapangidwa target ndi boma ya Congress Party anali atsogoleri athu. Cholinga chake ndi chani? Nkhani yake yomweyi, kuti ikadzafika nthawi ngati zino anthu azidzanena kuti muli mmabelo mthumba. Koma tiuonesese milandu yake 5 years, palibe munthu amene wamangidwa, palibe munthu amene nkhanizo kumangoononga ndalama za boma kutenga wanthu kumapita nawo ku khoti pa nkhani zoti zongowaganizira za ndale. Ndiye mwina mwake tichotse ndale kupita kutsogolo. Chachiwiri, ndiyankhe kuti no, kodino zimene akunena president zitheka? Ndi zoona. A president ananenanso mu speech yawo kuti you are dealing with a different president. Muku inuyo pano pa president amene abwera, president uyu ngosiyana. Ndipo ineyo ndikufuna nditsimikize kwa Malawi, ine ndagwira nawo a president kuyambira for the past 4 years, zaka 4 zapitazo, ndi munthu wosinthika. Ndiye kaya iwe ndi wachipani, kaya ndiwe na Malomba, kaya ndiwe ndani, kaya unagwira ntchito kapena umathandizira president, ukangoba ndalama ya boma, ukangoti upange zinthu zosokoneza chuma cha boma, ukangoti ukondere, ukhale ndi tsankho mbomamu, kapena iye upange zosokonekera, ndithu upita, ndithu umangidwa. President wake amene ali panoyo, Professor Arthur Peter Mutharika, ngosinthika. Iyeyo contract yake ili ndi contract ya Malawi, osati contract ya ndale. Iyayi, si wa ndale. Pamene walowa kumene kuja si za ndaleso yayi, ndikutumikira Malawi. Ndimene choncho kuyankhula kwake ngosinthika zedi. Inetu ndakuthokozani kwambiri. Mawu ano omaliza, 10 seconds. Ife tingofuna kuti Amalawi atikhulupirire, akhulupirire president wawo amene amusankha, chifukwa amusankha wokha Amalawi kuchokera ku Nsanje ukafika ku Chitipa. Amukhulupirire ndipo ampatse mpata, ampatse nthawi. Inde, pali zofunika zambiri, njala, forex, zonsezo anena kuti zitheka, koma nkongofunika kukhala patience. Takuthokozani kwambiri ana Malomba. Mawu ano omaliza, George Chaima, ndikupasani 10 seconds yeniyeni pa zomwe analankhula mtsogoleri wa dziko lino. Nthawi yatithereratu. Ine poyamba mawu anga akhale kwa president kuti akwaniritse chimene achilankhula, ndipo kwa Malawi mawu anga ndi akuti tiyeni takhulupirire a president, tione mmene ntchito imeneyi akhoza kugwirira pofuna kusintha zinthu mdziko muno. Zikomo kwambiri. Wanangwa, 10 seconds yeniyeni. Ya, ineyo ndingowafunira zabwino zonse amthalika pamene akuyamba ntchito yawo yoyendetsa dziko lino. Koma ndimwina ndingonenapo mawu amodzi oti Amalawi chimene amafuna ndi choti ngati tikupita kutsogolo, tiye tizipita limodzi, suti tonse tiyende pasi, koma iyayi, ma steps azioneka kuti tonse tikusuntha. Ngati tikubwerera chifukwa cha zachuma, tonse tiyime limodzi. Kupanda kutero ndiye kuti mafuno abwino adzaoneka kupanda phindu. Chabwino, ndikuthokozeni nonse amene munatenga nawo gawo mu programu yathu ya lero ya Kulinji, a George Chaima, a Shadrick na Malomba, Wanangwa, komanso atolankhani athu Jason komanso Wezi. Ine ndileya Malekano. Tikumane mawa programu ngati yomweyi ya Kulinji. Mwakuma nonse.